Y loke boso nan a caba di wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posibel pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia, awe ta djaluna djestres di augustus, ami ta Ivo Yanes. Un felis anochi, ami ta Angie Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe, Gobierno ta avansa cu plan pa renova ex pump station na Lagun como parti di e vision amplio pa revitalisa centro di Oranjestad cu un enfoke riba economia, sostenibilidad y medio ambiente. Ademas, Cuerpo Policial di Aruba ta celebra 40 aña di existencia cu e Internationale Korpsweek 2026, cu un siman di deporte, musica y union centra delegacionnan policial di Reino. Tambe Arubanse Voetbal Bond ta fortalece e futbal femenino na Aruba cu un dia dedica na talento, participacion y oportunidadnan nobo pa futbolistanan hoben. I den internashonal preshon riba Korte Penal Internashonal ta oumentá miéntras Sekretario di Defensa Merikano ta defendé e operashonnan kontra supuesto botonan di droga den Karibe i Pasífiko. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Den e proseso di destaho gobièrnu lo enfoká riba vários kriterio importante, inkluyendo e integrashon ku e desaroyonan eksistensia den sentro di Oranjestad, e kalidat di espasio urbano, e impakto ekonómiko i sostenibilidat. Entre otro, e prinsipio di Build with Nature lo ta un criteria importante durante e evaluacion. E principio tin como meta pa stimula un desaroyo cu ta logra un balance entre crecemento economico y proteccion di medio ambiente. E renovacion di e Ex-Pump Station ta forma parti di un vision mas amplio pa revitalisa centro di Oranjestad. Den e contexto ey, gobierno ta sigui ehecuta un serie di inversion importante, incluyendo restauracion di Fort Zoutman y Willem Trestoren, Renovacion di Wilhelminastraat, expansion di Parlamento di Aruba y otro proyectonan cu ta fortalece e balor historico, cultural y economico di e centro di ciudad. N'e momentonan aki nos tin diferente proyecto importante cu ta duna un realce na e cambionan cu nos ta mira sumamente importante pa pone centro di ciudad bek na e nivel, e nivel cu nos comunidad tin un centro di ciudad den cual No únikamente tin bida, tin bida komersial, pero tambe nos ta rekonosé nos mes i p'esei na momento ku desaroyá proyektonan ku huntu ku. ku pone un aktividat ekonómiko mas ariba e pantaya di desaroyo di sentro di siudat, nos ta poniendo tambe atrobe un monumento bèk den un estado ku ta sumamente importante, pasobra e konekshon ku nos ta keda kuné ku nos isla ta dependé hopi tambe di e sentido di pertenensia ku nos tin. I ta monumentonan asina ta rekordá nos di nos sentido di pertenensia ku aki nos ta na Aruba, esaki ta unda nos a lanta i pa nos na e momentonan aki si nos mira un rato rònt nos ta mira e señalnan di e rektifikashon aki ku ta sumamente importante. Ku nos ta para aki awe den pleno klip ta duna mi un satisfakshon adishonal, ta aki unda mi a lanta i mi ta kere ku tur e famianan ku nos a lanta huntu kuné den e bario aki, Comenencia, Lesir, Eroskin, den e kaya aki, Seler, Solonier, nos ta famia Leonardo, tur ta famianan Granadillo aki mes, antes Dominguez, nos tur a lanta akinan, nos a lanta den Lagun i e edifisio spesifiko aki ta unda ku nos ta yega pasobra ei tras tabatin e akseso pa bo por yena un taira di bais, bo por a kumpra un lapi kandela manera nos ta yama, mi sa si generashon awendia konosé un lapi kandela, pero antes si bo drecha un chup di un taira di un di un bala ta ku un lapi kandela bo ta drech'é, bo ta bai hunga atrobe riba un vèlt yena ku tuna pa despues di tres dia bo bolbe kinan pa bo bolbe pone otro lapi kandela riba dje, pero e echo ku nos tin un edifisio asina ku ta kòrda nos di e tipo di historianan ei ku ta konektá bèk e famianan aki na otro ta e balor adishonal di e echo ku e monumento aki ta wòrdu reskatá. E ta bai tin un inyekshon ekonómiko importante, komersial importante, pero e ta tambe un punto di referensia pa nos tur kòrda di unda nos a bin, ku ken nos a lanta, kiko tabata nos propósito den bida pa ta famianan uno solidario ku otro i asina awe poniendo e edifisio aki bek den su estado monumental ta un kontribushon hopi hopi grandi na e desaroyo di nos komunidat. E desaroyo komersial pero tambe e desaroyo di duna nos un sentido di identidat, duna nos un sentido di pertenensia ku ta sumamente importante. Minister Wever danki tambe pa e inisiativa aki. Mi mes a tuma un inisiativa durante di e gobierno anterior di nos, aki lo a bin un gym, gobierno a cambia e no a continua, pero awe nos ta mira un proyecto cu tambe cu e proposito pa duna e edificio aki su balor monumental cu e tin. Gobierno di Aruba ta sigui duna forma na su vision pa revitalisa centro di Oranjestad cu e anuncio di un proceso di destaho publico pa e desaroyo di edificio di ex Esso Lagoon como un boutique restaurant. Durante un konferensia di prensa na e lokalidat, Minister di Finansa, Asunto Ekonómiko i Sektor Primario, Geoffrey Wever, a enfatisá ku e proyekto ta forma parti di un vishon integral pa fortalesé sentro di Oranjestad komo un destino atraktivo pa bishitantenan, empresarionan i invershonistanan. Desaroyo sostenibel ta kuminsá ku un fundeshi fuerte. Esaki tabata e mensahe prinsipal di Minister di Infrastruktura René Herdé durante presentashon di e proyekto pa renovashon di e ex pump station den sentro di Oranjestad. Esaki ta un di e proyektonan ku ya mi tin tres aña ta prepará. Ora ku nos a kuminsá di drecha di Kaya Betico Croes bin den Columbusstraat, drecha e área di kinan den Wilhelminastraat, kaminda ku nos ta kere tin espasio pa bira un sentro kulinario. Nos a terminá ku e parkeerplaats kinan, yega ku e kaya te na Suikertuintje i un di e proyektonan ku mester a sigui ta e renobashon di e gasoline station. E gasoline station aki ta un propiedat di pais Aruba i nos ta kere ta nos responsabilidat pa e bira algu ku ta kontribuí na e desaroyo di sentro di Oranjestad. E motibu ei e ta bai bin riba merkado kaminda ku invershonistanan ta haya e oportunidat pa entregá un propuesta Kaminda ku nan por demostrá ku e ta bai bira un boutique restaurant. Aki tras nos tin algun diseño di e potensial di e edifisio aki i nos ta spera e ora ku hendenan, doñonan di restaurant, esnan ku tin interes pa tin un boutique restaurant den e sentro di Oranjestad partisipá na e proseso aki, entregá nan nan ideanan, nan feasibility study. Ta bai tin un komishon independiente ku ta konsistí di ata, ATIA, Ministerio di Infrastruktura, Ministerio di Ekonomia, dip, pa evaluá e propuestanan aki. E ta un proseso ku ta bai wòrdu publiká djaluna, kaminda ku e tur e reglanan ta klaramente deskribí i tur e inskripshonnan lo wòrdu habrí na Kámara di Komèrsio dilanti di Notaris Helmeijer pa asina tur hende haya un equal chance i e komishon dentro di kuater siman lo duna un konseho na na ministernan pa kua ta e e ya e desaroyador, e e doño di restaurant òf e invershonista ku lo haya e ora e propiedat aki ku ta bai por wòrdu mester wòrdu desaroyá den un boutique restaurant. Pero manera boso sa, manera a kuminsá bou di liderazgo di Prome Minister den pasado, nos ta kontinuá awo i ami tin ménos pashensia ku Geoffrey. Mi tin hopi mas purá. Nos ke wak pa kosnan kana hopi mas lihé ku nan ta kana, pero ku henter e tim di dip, DOW, DLV, dip, nos ta bai perkurá pa e proyekto aki i tur e otronan realisá. E no ta bai sufisiente lihé, pero nos ta pushando ku tur instrumento legal, ku e esfuerso di e trahadónan den e departamentonan. Pero esaki ta bai sosodé i tin mas ta bini. Danki pa e inisiativa, danki pa e guia. Presidente di San Nicolas Business Association a elabora riba e resultado di e caso di Mike de Meza y loke e resultado aki por nifica pa San Nicolas. Segun señor Errol de Freitas di SNBA, e ta spera cu e situacion lo habri porta pa San Nicolas ricibi atencion cu e districto ta rekeri. Tambe e presidente di SNBA a expresa su preocupacion cu durante e periodo di ministernan actual di gabinete avp Futuro, San Nicolas no a sinti of ricibi e atencion mereci. Mi kier a felicita mi amigo di infancia señor Mike de Meza cu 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 el a para ya el a para el a dicidi para prome na prome lugar pa su mes y su famia ya awor ki ta esaki ta achter de rug mi por bisa cu nos tin un politico di San Nicolas cu ta sigur cu bo nos ta bay haya bos door manera aki pero Den parlamento bo tin mas ku ta pariba di brug. Dikon nan dikon nan no ta inkonfortabel ku esaki? Bo sa? Mi no ta bisa ku no tin. Mi no ta bisa ku no tin. Mi ta weita ku mi ta weita ku Otami Etey, mi ta weita ku hasta kon e me Carlos Bermudez. Right ku ta di nort. Bo ta weita ku den mas ku un manera ku ta pro e desaroyonan aki. Right? Wak, mi ta kere bisa, ami no ta e parti kina pa critica un minister, pero tan ten cu no, cu, cu nos no por sinta na mesa y papia di San Nicolas, right? Eventualmente e periodo di gobernacion lo pasa, anto yora bo tin cu bay confronta pueblo. Nos a bisa abiertamente, ya, cu nos tabata tin di, di gobierno anterior, nos tabata tin nan atencion y nos no tabata tin nan accion. Accion. Y Pero, mescos cu esaki bo. Sí, anto pero ami no ta bay bringa cu nan, bo sa, ami ta bole bisa, anto nos pueblo mester tuma e con aki na serio awo, ya, tin hende ta papia, ban tuma e coki na serio pasobra anos ta bay hiba e coki awo na un next level, pero bo sa kico, na final di e dia, ami ta, nos tin un Aruba, right, anto pero ora bo tin, bo sa, si Aruba ta e cas, anto bo tin bo master bedroom cu ta pasando malo, Ki dia, ki ora, bo sa mi telefon, yama mi. Nos a trese tur sorti di ideanan pa gobierno, right? Y cu experto, no cu hendenan, cu experto bin na mesa. Nos a trese, no bin pa tuma, nos no a pidi nan nada. Nos no ta, nos no ta un negoshi cu ta haciendo negoshi. Pa prome cu bo pa haci negoshi bo tin un drechi lugar aki. Awor, door cu no tin un blueprint na San Nicolas, Bo ta bai haña tur hende ku ke hasi lokual nan kier, right? Anto mi ta dirigí esaki dirèkt na Departamento di Asuntonan Ekonómiko, ma di ku a mai ta yen kiko nan ta hasiendo, kiko? Nos no ta sinti nan. Nan, mi ta, mi tin komo dos luna ta yamando Departamento di Asuntonan Ekonómiko. Anto kòne no ta pasa. Pero bo sa kiko? No ta ami ta bisa. Ami ta bisa awor. E biento ta bai supla na otro manera pasobra e cumbre lo tuma lugar. E, e, no, no solamente e, e necesidad, pero mi ta e obligacion di e politico, di e gobierno, pa nan ta den e cumbre, pa scucha e ocho y e nuebe inversionistanan cu ya a cumpra edificio, cu ya tin nan idea di negoshi. Pero e problema ta cu si nan no ta envolvi, kico ta e responsabilidad di gobierno? Infrastructura y permisologia. Ya, anto mi mi tin februari mi a sinta ku minister ku di minister di kon yam'e di di infrastruktura. I mi ta purbando na tur manera pa haña kòntakt ku Minister Herdé, un hende ku mi konosé pa añas. Nada. E televidente ora nos bolbe presidente di Comision di Salud den Parlamento ta indica cu mester concientisa e comunidad riba e problema di adiccion riba nos isla. Tambe segun fraccion di mep e 500 dianan di e gobernacion avp Futuro ta mescos cu bo ta mira e mago Houdini riba e scenario. Nos ta bek aki rato. Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Pa sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay cu Seitar. Tur hende. Yeah, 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 yeah. Construyendo un Aruba su futuro ta Seitar innovando. Yeah, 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 yeah. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Comision di Salud den Parlamento elabora ta riba e problema di adiccion na Aruba y e impacto cu e situacion aki tin nos riba comunidad. Segun señor Gino Gulu ta importante pa Aruba sigui fortalece prevencion, orientacion y tratamento pa e personanan cu ta enfrenta cu problema cu adiccion. Adiccion ta un problema mental y esey ta algo cu ta un fact. Mi ta bisa tur e fundacionnan e fondo, Stichting Hunto y Respaldo y tur e otro fundacionnan cu ta traha cu e adictonan ambulante, nos tur sa cu e e ta un e ta un e ta un bo tin un mi ta bisa brain damage y Tambe bo tin hopi di adikto ambulantenan aki ku tin double trouble, nan tin un problema ku sikiatriko, nan ta un sisofreniko, nan ta tende stem i pa demp e stem den nan kabes, e halusinashon, nan ta bai kumsa usa droga, kumsa usa alkohòl pa demp e stem, demp e e e lokual ku nan ta wak. I mi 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 ta kere ta bon pa splika pueblo ku un un schizofrenico cu cu ta usa droga, nan ta usa e droga juist pa demp e stem den su cabes, paso. Cual nan ta ilusiona cu nene. Haluciona, nan ta wak pitufo, nan ta hopi biaha nan ta wak pitufo, nan ta wak e pitufo, y hopi biaha mi ta kere, ami cu ta bin den e mundo di psikiatria, y mi ta Mi di mi tata hefe di pas, hopi di e adictonan ki ta bin cerca mi pa tratamento y mi ta corda e tempo ey cu ta tin polis den opleiding, anto polisnan den opleiding ta bin core stage cerca mi na pas. Y pa nan como polis, nan ta wak bisa pero mene Gulu, di berdad nan ta wak e pitufo? Ta di berdad nan ta tende stem? Mi say, si, nan ta tende, ta nos no ta tende, pero y pesey bo mester bay om otro. ku hendenan aki den e mundu ei. Pasobra si bo bai bisa nan ku no tin e petufo òf ku no tin e sèm, nan ta bira agresivo riba bo, nan ta kuminsá bringa ku bo, nan ta kuminsá. Pasobra nan ta den nan mundu i esei ta e malesa mental ku e ta. I awor aki nos mester rekonosé esei. I mi mi ta bisa ku awor aki tin un lei, tin un lei di di langdurige zorg, chronische zorg, ku a bin, no a yega parlamento ainda, pero mi ta kere pronto lo yega parlamento, i sigur sigur ami ta kere ku e lei ei mester hiba verslavingszorg tambe den dje. Pasobra awor ku nos ta papia di e parti di ouderenzorg, di nos grandinan ku ta bon, i di gehandicaptenzorg ku tambe ta bon, pero no lubida e verslavingzorg. Ya, pasobra awor aki bo tin respaldo ku ta trata tur e pashèntnan sikiatriko i tambe adikto ambulante, i nan si ta kai bou di azv. Awor stek te huntu ku ta trata tur e pashèntnan ku ta den e parti di adikto i e parti di verslaving no ta kai den dje dor ku nos no ta rekonosé komo tal. Pero mi ta kere a yega tempu pa nos rekonosé i e lei di chronische zorg, langdurige zorg, verslavingszorg mester kai den dje. Durante e konferensia di prensa di e frakshon di mep den Parlamento, Edgar Vrolijk, parlamentario di e frakshon di mep, ta mira bèk na e 500 dia di gabinete avp Futuro. Un gobernashon ku nos a wak manera Houdini, ta yama nan Houdini, a hasi magia unda 500 miyon a desparsé. Nos por a wak préstamonan pa loko ta bin, ku lo mi bai riba dje tambe pa lokual ku ta e punto ku mi tin dame di SVB. Nos por a wak keto bai mesun problemanan ku tin rònt, kosto di bida ta asotando e pais akinan. Nos por wak naturalmente un RWZI keto bai ku mesun problema, ku mesun miedo ku nos tin ku algu por pasa i por kibra e úniko pilar ekonómiko di e pais aki. Pero tambe den 500 dia, lokual ku mas ta resaltá ta e falta di transparensia. Ora bo wak e akuerdo di gobernashon, bo wak e akuerdo tambe sigur e propaganda ku ku futuro a bai kampaña kuné, nan punto number un ta transparensia. I lokual ku nos ta wak te dia djawe ta e falta di transparensia. Nos ta wak den e proseso di Rijkswet Hova, nos ta wak den e proseso di Rijkswet di uitlevering ku nos ta bezig kuné, nos ta wak tambe den proseduranan kon a nombra personahenan komo direktornan di Lotto, Nos a wak tambe den e parti di ata ku ainda no por duna nos e aanbestedings ku nan a hasi. Nos ta wak tambe kaso di Gerlin Cruz ku ainda awe un faktura asina fásil ku el a papia ku e tin te dia djawe no por entreg'é. Pues un falta di transparensia den su totalidat. Kon ta atendé ku moshonnan den parlamento? No ta kontestando un pregunta di e parlamentarionan. I siguramente nos ta wak ta bezig ku e desmantelashon di parlamento, pero parlamento mes no ta informá. Pues òf nos tin ku subi den prensa hulandes pa nos haya sierto informashonnan, anto esei ta algu ku ta kondená i enkele ta tipifiká e promé 500 dianan di gobernashon, e falta di transparensia. I no pa mi, e falta di transparensia pa e pueblo afó, Esnan ku a sostené nan, esanan ku no a sostené nan, ful pueblo di Aruba mester por sa kiko ta spera nan i kiko ta bin pa nan, i esei ta di lamentá den e promé 500 dianan ku nos por wak ku e falta di transparensia sigur i sigur promesanan fofo ku a ser hibá. Entre otro nos a wak tambe den e programa di gobernashon den seis luna lo tur skolnan lo tin solar panels pa kuminsá niun hende ta paga schoolgeld mas òf aircogeld i nos ta wak esei no ta e kaso ke ta bai i I eseinan nos ta yama nan cheap shotnan politico pa asina genera voto, pero mi ta kere na final di dia pueblo tambe mester cunsa bira mas inteligente y cunsa haci observacionnan mas critico. Nan ta exigi di nos, di Movimento Electoral di Pueblo, critica nos tur dia, pero nan tambe mester ta critico esnan cu nan a pone ongeacht ken nan ta. Esei ta e prome punto, dus es un 500 dia ku ami ta yama e 500 dia di Houdini, unda 500 miyon a desparsé rapidamente den man di e gobièrnu aki. Lotto Aruba ta informa cu pa djabièrnè 14 di augustus ta bo chèns pa gana 500 mil florin cu Mini Mega y cu solamente dos florin mas bo por gana e suma di 225 mil florin extra cu ta pone e jackpot bira un suma total di 725 mil florin cu Mega Plus. Lotto ta informa tambe di Lotto 5, caminda bo por gana e suma di 150 mil florin cu solamente 4 florin. Bo liña ta na awa cu Lotto 5, pues core mañan mes, cumpra bo numbernan di suerte na bo rebendedor favorito y of Lotto online. Como tambe awor, bo por usa Pay.away pa bo gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. E televidente mas aki un rato Cuerpo Policial di Aruba ta celebra 40 aña di existencia cu e evento di Internationale Korpsweek 2026 cu yen actividad. Tambe mas aki rato den Telenoticia, Centro Pastoral situa na Santa Cruz ta preparando un actividad special pa asina recauda fondo y sigui cu e trabounan di renobacion di edificio. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Cuerpo Policial di Aruba hunto cu Force Foundation a tene awe un conferencia di prensa den cuadro di e celebracion di 40 aña di existencia di KPA. Korpsviering Aruba 2026 ta inicia djabièrnè 14 di augustus y lo continua te cu dia 23 di augustus, un siman yena di actividadnan. Diferente delegacion for di Reino lo participa na e celebracion aki cu ta inclui un welcome party, diferente actividadnan deportivo manera softball, volleyball y futbol y naturalmente e famoso Sound Festival. Un siman dedica na celebracion, unidad entre colega di polis di Aruba y for di Reino. Welkom boso tur na nos rueda di prensa ki nan ta en konekshon ku e siman di polis e tanto ku nos ta warda riba djel i ku nos ta propagand'é boso ta wak e tur kaminda ariba nos Facebook ariba nos retnan sosial i awe t'e dia awe t'e dia ku nos ta bai informá boso paso a paso tur e aktividatnan ku ta bai tin durante di e siman di polis kòrda esaki ta nos di 40 aniversario anto p'esei Nos ta haciele hopi hopi grandi y mi kier invita boso pa sigui nos y tur dia bosonan lo wak e actividadnan y bosonan ta mas cu bon bini. Bin cu boso famia ban haci e actividad e siman di polis aki uno hopi hopi grandi. E koki ta kuminsá mañan, tur delegashon ta yega. Despues anochi di biaha nos tin un welcome party pa nan na Balashi Garden, kuminsá na ocho or. Esei ta pa polisnan. Nos ta sigui di biaha pa djasabra ku ta e volleyball E ofishal desfilé i nan e programa ta kosta kuminsá ofishal ku ta bai ta na Sentro Deportivo Betico Croes. E kor ki ta kuminsá djes sunor. Ta invitá pueblo pa bin wak i apoyá bo tim faborito. Na djadumingo ta e dia mes, 40 aña, nos ta kuminsá ku un Santo Sakrifisio na Misa di San Francisco na Playa. Esei ta nuebor i despues dje nan lo tin un parada di tur e kòrpsnan, diferente uniformnan, direkshon Renaissance Convention Center. Mi ta bisa pueblo bin bin ku bo yiu laga nan wak esaki ta algo uniko. Despues anochi tin un receptie un fiesta e ta Touch of Gold na Renaissance Convention Center esaki tambe ta ta wordu dediká di muzik dor di Tsunami i e banda di polis. E ta kuminsá ocho or, esaki ta pa polisnan. E polisnan plus one. Djaweps nos tin dia kultural, esei ta ta bai ta na Carnival Village. Esei ta bai ta, tur hende ta bai haya un tiki sous di e folkloriko di Aruba, tambe kuminda sigur sigur lo kosnan lokal. Mi ta bisa pueblo yega enanan. E dia ei ta bai tin as demostrashon di algun unitnan di polis. Tambe na final tin un sorpresa. Esnan ku ta gusta, ku ta fanátiko di karnaval yega, no a laga nan konta bo. Djabièrnè softball ta sigui na Kudawecha, esei ta kuminsá dies or di mainta. Tambe e banda musikal di polis lo akompañá e dia aki. I pa e último dia ku ta djadomingo nos tin un Spel Zonder Grenden Beach Edition na Bushiri Beach. Esaki ta wòrdu organisá dor Ibisa. Esaki ta bai ta no Aruba kontra otro pais, pero sino un mix. Yega, tur hende ta invitá. Anochi nos ta klousur'é na Pova. Banda musikal lo ta e banda di polis tambe. Nos ta kinanan ku Korpsviering Internashonal i lokual nos ke enfoká espeshalmente riba djele ta nos Song Festival. E aña aki ta unu inusual pasobra e ta riba un djamars, pero e ta kuminsá shete or di anochi, porta ta habri ocho or, evento lo start. Pero e bunita di dje ta ku e aña aki e ta dos kategoria, e Internationale Korpsviering unda ku tur e paisnan polisial, e kuerpo polisialnan, Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Statia, Surinam i Hulanda lo ta kompetiendo kontra otro den e Song Festival aki i manteniendo e tradishon nos ta keda tambe ku e Open Category ku ta pa justisieel, komersieel i tambe di fundashonnan edukashonal. Dus nos ta yama un i tur bin atendé esaki, e ta bai ta na Renaissance Convention Center, solamente binti dòler, krioyamente 35 florin. Pueblo di Aruba, manera ya caba tur e informacion a caba awor treci na comunidad, en berdad den nomber di Full Force Foundation, den nomber di nos korpschef cu a pidi su disculpa cu e no por tey awe, Pero el a bisa cu e lo bay tey na e aankomst y tambe e lo bay duna su discurso na na misa. Dus invitacion sigur ta keda na comunidad pa asisti na tur tur actividadnan cu nos tini. Den nomber di full e team para mi tras aki cu a dedica no solamente dias pero lunasnan largo nos kier a invita comunidad yega cerca. Esaki ta bira un siman di 40 aña di celebracion. Nos ta sumamente contento, orguyoso di por ta host di por haci un Corps Week internacional anto aki na Aruba celebrando 40 aniversario. Mi kier a tuma e oportunidad tambe pa sigur pa invita ainda si no e yamada no a yega na tur e pensionadonan no solamente polis pero e burger personeelnan. Nos ta wara boso na tur actividadnan yega cerca y mas cu claro gradiciendo na tur tur sponsor sin lubida uno cu a aporta pa e evento aki por ta uno sumamente exitoso. Un bia mas, den nomber di Korps Politie Aruba, den nomber di Force Foundation y full e teamnan aki para nos tras, nos kier agradeci bosonan pa boso ausente y nos ta warda bo djasabra na Centro Deportivo Betico Croes y wak e schedule pasobra tin mas actividad. No lubida, esaki ta e 40 aniversario di KPA, celebrando den grandi cu tur paisnan den Reino. Centro Pastoral Santa Cruz ta preparando un actividad special pa recaudacion di fondo, cu e meta di continua cu e trabounan di restauracion di su edificio y asina por sigui brinda su servicio na comunidad di Aruba. Pa logra e meta aki, Centro Pastoral Santa Cruz ta organisa un bingo, unda comunidad lo tin oportunidad pa pasa un bon momento hunto mientras ta contribui na e restauracion di e edificio. Maria Kok Loopstok conhuntamente cu Mirla Winklaar di Comision di Centro Pastoral di Santa Cruz celebra mas riba e restauracionnan, como tambe ta invita comunidad pa participa y contribui na e iniciativa aki. Centro Pastoral Aruba durante hopi aña a sirbi como espacio di encuentro, capacitacion, liderazgo, retironan, formacion di hobennan y actividadnan comunitario. Centro ta consisti di diferente partinan manera e aula di encuentronan, e kapel y kambernan. A logra varios partinan caba di renobacion, entre otro e kapel cu e bentana nobo, renobacion di e parti di e koor, altar y tambe algun kamber ariba a haya airco y y a caba di haya. Posnan nobo. Ya. Centro pa hopi hende den nos comunidad ta un lugar cu hopi bunita recuerdonan di formacion y crecemento di un miho bida pa hopi hende, pareha y famia. Pa e centro por sigui ta un centro, awor aki nos kier concentra ariba e renobacion di e aula. Pa por renobá ta kosta hopi i ku i ku esfuerso i hopi sakrifisio a logra vários fase kaba pero nos mester sigui traha pa logra esaki pa e sentro no bai pèrdí. Bueno, e bingo aki ta bai tuma lugar djasabra dia sinku di sèptèmber na Club Caiquetio i e ta kuminsá ocho or di anochi, nos ta habri porta seis or di atardi. E bingo ta kosta dies florin, lo bai tin hopi premios i premionan èkstra pa tur esnan presente, pa tur esnan ku ke duna un man pa apoyá Sentro Pastoral Ku e meta aki pa nos por sigui ku renobashon di varios partinan di sentro. Dus basikamente bingo aki ta bai ta físiko na Club Caiquetio ora? Korekto. E nos ta invitá tur hende pa bin pasobra e ta bai ta un bingo na unda ku bo por tuma un rato pa dibertí bo mes, pasa un rato leuk hunto den den grupo i asina tambe duna un aporte. Eigenlijk e suma total pa nos por hasi renobashon sentro ta hopi hopi grandi mes, pero nos ta nos tin asina tanto konfiansa ku nos ta hasié den fase. Awor akinan pa nos e importante ta e oula, esei nos ta konsentrá riba dje awor akinan. Pa haya su renobashon. Korekto, si. Y aki rato Arbanzo Voetbal Bond Girls Open Day ta habri mas porta pa futuro di futbol femenino aki na Aruba. Y den noticia internacional nos coleganan di TV Canaria na Spaña a manda nos un reportahe especial con e comunidad Spañó a experiencia e dia di eclipse solar total. Tur esaki y mas na caminda. Maybelline, New York. Looking for the secret to glowy looking skin? New Lifter Plump and Glow Foundation. 90% skin caring base. Plumps and brightens skin. New Lifter Plump and Glow Foundation. Maybelline, New York. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera plana, el mundo en tu pantalla. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posibel pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Arubaanse Voetbalbond a tene recientemente e Girls Open Day. Un actividad dedica na promocion y desaroyo di futbol femenino na Aruba. E evento a tuma lugar den fin di siman tras di lomba y a conta cu participacion di mucha muhernan, hobennan y famia. Durante e dia e participantenan haña oportunidad pa participa den actividadnan practico riba veld, conoce diferente clubnan local y forma parti di un panel di discusion. Jessica Rivero, miembro di Arubaanse Voetbal Bond, ta elabora mas riba e Girls Open Day. E dia a cuminsa hopi activo, muchanan ta hopi contento, super hopi energia pa yega awe. Di cuanto mucha nos papiando cu a bin a bin inscribi y a yega? Wel, muchanan a bin cu nan mayornan, tabata tin algun cu a inscribi y esunnan cu a inscribi van tevoren por a yega haya nan banchi y haya nan uniform pa por cambia pa subi veld. Diferente cosnan haci awe binta, tanto como teoria como praktijk? Corecto. Awor aki nan ta riba veld, nan ta haciendo un training session cu e coachesnan riba veld y e ta bayendo hopi bon. Tipo di actividadnan asina ki AVB mester haci mas? Corecto. Ya e ora e por encurasha mas mucho muhernan por por join hunga futbol y nan e como nan y e ouders-nan por tin e informacion corecto di futbol y kico tur e ta rekeri pa ta un deportista femenino. Nos lo bay tin un otro actividad manera esaki, enton nos ta invita tur mucha muher cu kier haci uso di e oportunidad aki pa conoce mas, haya mas informacion pa join nos y e next biaha cu nos tin e actividad. Y den nos segmento internacional, Secretario di Guera Pete Hegseth a bishita Panama y a reuni cu Presidente José Raúl Mulino camina discuti temanan di cooperacion entre ambos nacion pa combati narcotrafico. Ademas, autoridadnan di Táchira, Venezuela a afirma nan apoyo na Colombia pa motibo di e temblor. Eclipse solar na Spaña laga imagennan espectacular pa mundo mira. Fabiola Angela Hernandez tin e detayenan. Ha llegado a Panamá el secretario de Guerra de Estados Unidos, Pete Hegseth, para cumplir con una agenda de dos días. En este primer día ha sostenido una reunión bilateral con el presidente de Panamá, José Raúl Mulino, y también ha participado en el cierre del foro de la coalición contra los carteles. Hexe, quien arribó a Panamá también para cumplir con una agenda enfocada en el fortalecimiento de la cooperación en materia de seguridad y la lucha contra el narcotráfico y el crimen organizado, ha anunciado una inversión histórica en defensa y ha señalado que el compromiso de su país es apoyar a las naciones que integran la coalición de las Américas contra los carteles durante el foro celebrado en la ciudad de Panamá. También ha indicado que el Departamento de Guerra contará con un presupuesto de 1.5 billones de dólares destinado a garantizar que Estados Unidos mantenga su capacidad militar, aunque no precisó cuánto de ese monto se asignará específicamente a la coalición. Además, aseguró que su país respaldará a los miembros que también inviertan en su defensa y participen activamente en las operaciones conjuntas. Además, sostuvo que Estados Unidos priorizará la cooperación con los países que demuestren un compromiso concreto con la lucha contra las organizaciones criminales. Mientras, durante su intervención, el presidente panameño José Raúl Mulino defendió el trabajo conjunto con los ejércitos de Colombia, El Salvador, Estados Unidos y República Dominicana. Y además sostuvo que estas alianzas deben desarrollarse respetando la soberanía y los territorios de cada nación. Estado Táchira, las autoridades y los cuerpos de rescate anunciaron que serán reforzadas las acciones para promover la cultura preventiva frente a los movimientos telúricos. Recordemos que el estado andino fronterizo colinda con la falla de Boconó y la Mesa de los Santos en Bucaramanga, por ende se mantiene una alerta y un monitoreo constante. Bueno, llamada a la tranquilidad, sin embargo está la alerta. Estamos pendientes, por supuesto, los diferentes movimientos. Hemos visto la observación que se hizo, lo que tiene que ver específicamente con el municipio de San Cristóbal, en lo que tiene, en la vía del Chorro del Indio, Barrio del Río, entre otros lugares. Bueno, no, este movimiento que hubo, no generó ningún impacto negativo a ninguna infraestructura. Además, el alcalde Silfredo Zambrano, partiendo del hermanamiento entre San Cristóbal y Cúcuta, extendió su mano para apoyar a los hermanos colombianos afectados por la tragedia. Estamos prestos para enviar personal que, que, estamos capacitados para poder actuar en, en las primeras horas que son las más importantes, así como hemos recibido apoyo de nuestros hermanos colombianos y de otros países. Evidentemente tenemos que cumplir los protocolos que se deben a través de Cancillería y a través del Ministerio de Interior y Justicia, que es el que va a través de Protección Civil y los bomberos, que se va, el que se encarga. Por su parte, el Cuerpo de Bomberos de San Cristóbal reporta total normalidad en las estructuras supervisadas. Asimismo, en la ciudad no se han percibido réplicas del terremoto en el Chocó. Junto con los compañeros de Protección Civil eh, realizaremos simulacros para que las personas nos vayamos ya familiarizando con estas actividades y saber qué deben hacer si eh, en un momento dado eh, hay movimiento sísmico de, de alta magnitud. Recordemos que las autoridades han indicado que además del alto riesgo sísmico del estado Táchira, la entidad está conformada en su mayoría por suelos de arcilla expansiva, lo que intensifica un poco más la vulnerabilidad en esta zona. Ayer se encontraba el sol a casi 152 millones de kilómetros de nuestras cabezas. La luna solo estaba a 363.000, pero por ese cruce de caminos, así vimos ambos desde esta esfera llamada Tierra. Un eclipse que durante más de 100 minutos nos dejó en península imágenes tan espectaculares como estas que obtenían los equipos de esta casa en Palencia. Hemos estado a tope ahí intentando transmitírselo pues a, a, todo el mundo. Ha sido increíble la emoción que se ha vivido ahí debajo. Nuestro departamento de astrofísica en colaboración con el Instituto de Astrofísica de Canarias, pues yo creo que bueno, que están en la vanguardia de este ámbito. Y es que fue una tarde única donde el ensimismamiento, la admiración y hasta el arte se dieron un abrazo tan cálido como por momentos oscuro. Estampas icónicas que desde que comenzó el eclipse no dejaron de replicarse y moverse por todo el planeta. Un carrusel de fotografías captadas desde mil y un lugares. ¿A cuál más embaucadora? Porque esto es lo que nos deja esta alineación de cuerpos celestes, una resaca de instantáneas que por llegarnos lo puede hacer hasta desde Islandia, el templo de las auroras boreales, aunque desde luego en este histórico 12 de agosto no hubo delicia alguna que envidiar desde España. Y televidente esaki ta Telenoticia pa anochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Sigui informa y conecta cu nos via Facebook, Instagram, YouTube y riba nos website telearuba.tv. Caminda por mira nos ultimo noticia y programa cu ta on demand. Corda cu bo opinion ta importante pa nos. Comparti bo sugerencia of noticia cu nos via WhatsApp icon riba nos website. Pasa un feliz anochi y nos ta spera boso tur otro biaha pa otro edicion di Telenoticia. Bon nochi, te mañan cu Dios kier.